Lub pej ntseeg mas nws pheej muaj tus laug tuag no mas tso nrug toj ntxaag, mas nws pheej tso mus nws ib qho lawm. Li no nws puas yuam kev rau cov ntseeg nyob ceeg saib? Tsis tso toj ntxaag li cas? Nws tsis tso toj, nws pheej tso nws ib qho lawm. Pheej nrhav, pheej nrhav, nrhav looj mem, nrhiav looj mem, nrhiav mem toj. Mas teb chaws no mas nws puab muaj feeb muaj ib lub toj ntxaag, tab sis mas tseem tshuav dlaab tab mas tsis tso, nws pheej tso ib qho lawm. No mas xwb kom ib nyuag teb saib li no puas yuam kev rau peb cov ntseeg. Luag nuj li ub li no, ces cov laus ntseeg li ntawd, mas lawv thiaj pheej nrhiav looj mem nrhiav mem toj li ntawd. Tab sis qhov tseeb yog li no, tsis hais Nyab Laj teb, tsis hais Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, luag ua kev luag txo toj roob hauv pes ntau li ntau tob li tob, luag txiav tsis txog ib rag hlab ntsha nyob qhov twg lawm. Ces cov laus coj neeg kev ntseeg no yog kev dag, kev ntxeev ntxias, dab Ntxwg Nyoog hem peb, dab Ntxwg Nyoog ntxias peb xwb, hauv av tsis muaj ib txoj hlab ntsha nyob qhov twg uas koj yuav txiav raug txoj hlab ntsha ntawd lossis koj faus ncaj ces koj nim yuav tau ua nom ua tswv nyob ntiaj teb no, tsis muaj kiag li. Tus xib hwb Suav Doctor Abraham Phoom sau nws phau ntawv lus Askiv xwb yuav tsis pab nej tab sis nws sau, kuv twb muab nyeem tag nrho lawm, nws hais no, Suav txoj kev saib looj mem saib mem toj no Suav twb saib los tau 3500 lub xyoo. Tam sim no cov neeg Suav lawv hais tias 60 percent Suav yog cov pluag tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Txawm yog muaj li 30 40 percent yog cov ua nom ua tswv, cov ua mos ua khu muaj nyiaj hnub nyiaj hli, thiab cov ua lag ua luam lawv muaj nyiaj no los cov no yog cov tsawg. Suav feem coob 60 percent yog cov pluag tshaj plaws nyob lub ntiaj teb no. Koj mus ncaim kiag nroog rau tom tej ces Suav tsis muaj chaw, hais lo lus tsis nkauj, tsis muaj chaw tso quav qhov twg li no. Koj yeej nrhiav tsis tau chaw tso quav li. Ces teb chaws pluag teb chaws txom nyem npaum no saib looj mem los tau 3500 lub xyoo. Doctor Abraham Phoom thiaj li tias Suav nyuam qhuav muaj nyiaj tau 30 xyoo no txij thaum Suav qhib lag luam rau neeg ntiaj teb xwb. Es sawv daws ua lag ua luam thoob ntiaj teb Suav mam li pib muaj nyiaj xwb. Ua ntej ntawd Suav yeej yog ib lub teb chaws txom nyem, cov neeg pluag coob tshaj plaws yog nyob rau Suav teb. Nej mus rau Hmoob tej zej tej zos nej tias Hmoob pluag, nej mus Suav teb nej thiaj pom tias Hmoob thiaj pluag tiag tiag nyob pem. Muaj ib tug lawv mus nug tias koj twb nyob lub tsev no tau tsawg tiam lawm, tias xya tiam lawm lauj. Kuv twb xwb txawj teev no peb nyuam qhuav tawm Suav teb los rau Nplog teb kuv nyuam tiam thib tsib xwb na. Es tus kwv tij Hmoob ntawd tias kuv pog kuv yawg poj koob yawm txwv peb nyob lub tsev no tau xya tiam neeg. Koj yeej chais chaw tsis tau qhov twg, tsis muaj av qhov twg rau koj mus li na. Lawv txom nyem npaum li ntawd, Suav txom nyem npaum li ntawd. Es Suav saib looj mem no qhov looj mem pab Suav qhov twg? Peb Hmoob cov neeg uas saib looj mem tshaj plaws thiab kwv thiab pam tuag xya yim cuaj hnub 10 hnub, kwv pam pam lwj tas, kwv coj mus faus mas coj mus faus deb tsis deb, tsheej lawv ob peb xuab moos kev kwv tuag coj mus faus. Hmoob pluag tshaj plaws neeg ntiaj teb, Hmoob pluag tshaj plaws. Muaj ib zaug peb tuaj ncig Thaib teb, kuv thiab ib tug doctor Hmoob thiab ib tug Hmoob ua hauj lwm rau nom tswv luag tuav nyiaj tsheej pua pua phav lab dollar xwb. Peb tuaj xauj ib tsheb, peb nce mus tog roob hauv pes siab zuj zus, tus tsav yog Thaib. Mus mus txog lub zos no, lawv muaj tab laj, lawv muaj tsev zoo tsis tsawv. Nqis kiag yawm tsav tsheb ntawd tias, Ub, lub zos no yog zos Lis Xus. Mus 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 ntxiv rau puag saum tej pom tej lub zos zoo nkauj kawg, muaj tab laj nyob ntawm tej. Nres kiag yawg tias, Ub, lub zos no zos Is Kob. Mus mus ces kuj kev tsis puas yas li lawm, kev av xwb ncho pa lug lawm xwb. Mus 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 txog tej lub zos uas cov tsev nyob hauv av xwb, qaib npua quav qaib quav npua pawg lug, me nyuam yaus khiav liab qab twb tsis hnav ris tsho. Mus nres kiag yawg mam li tias, Ub, lub zos no zos Hmoob. Koj, yus puas txaj muag? Yus cov nyob hauv lub tsheb no los yog Hmoob. Ob peb tug doctor nyob hauv no, ob peb tug tub lag tub luam uas tuav nyiaj txiag tseem pua pua lab rau neeg Amelikas xwb. Es koj tuaj txog lub teb chaws cov pluag tshaj plaws, lub teb chaws ntawd yog koj cov Hmoob. Es cov Hmoob no saib looj mem los tau pes tsawg phav xyoo, raug Suav dag pes tsawg phav xyoo los mus lawm. Ces kuv hais nej, yog kuv yuav dag ib pab tub, xya yim tus tub zoo nraug ntxiag, hlob tiav niam tiav txiv zom zaws, lawv txiv tuag. Kuv tuaj faus tag kuv tuaj txog kuv tias, cov me nyuam lauj, kuv muab saib nej toj roob hauv pes thiab thaj no ces nej zais nej txiv rau qhov chaw zoo tshaj plaws. Nej ces me nyuam nej tau koob hmoov na. Nej cov me nyuam mas yuav dhau ua nom ua tswv yuav muaj txiag nplua nuj, nej lub neej yuav zoo lauj, ua cas nej yuav tso nej txiv rau qhov chaw zoo ua luaj? Kuv lawm tsev. Ces cov tub ntawd hais tias tau kuv ib lo lus zoo lawm, hais tias lawv nim tso lawv txiv rau qhov chaw zoo, mas lawv yuav ua nom ua tswv, lawv yuav muaj txiag nplua nuj. Luag neeg zej zog luag xa luag tej me tub me nyuam mus kawm university puag nram nroog tag, ho xya yim tus tub zoo zoo nraug lawv txiv nyuam qhuav tuag ntawd lawv tos ua nom. 10 xyoo saum no luag cov me nyuam kawm tiav university los luag los txeeb ua nom ua tswv tas ua mos ua khu, koj xya yim tus tub ntawd quav yeeb tag. Suav dag peb xwb na. Tsis muaj looj mem nyob qhov twg tab sis muaj cwj mem xwb na. Koj tus cwj mem coj koj mus kawm ntaub kawm ntawv siab, koj tus cwj mem coj koj mus xyaum nrog luag ua nom ua tswv ces koj lub neej zoo xwb na. Tus looj mem ntawd yog Suav lo lus dag Hmoob xwb. Ces cov Hmoob uas tseem caum looj mem no cov no yeej poob qab tag li. Luag cov uas luag tsis khem looj mem li, luag xa luag tej tub tej ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci xwb, kawm lus Askiv kawm lus Nyab Laj kawm lus Suav li, lwm hnub luag los txeeb ua nom tag. Yog no Vajtswv tsim peb los muaj hlwb, peb txhob raug neeg ntxias. Suav yuav tswj peb Hmoob kom peb pluag mus txog hnub kawg xwb. Suav yeej tsis qhia qhov zoo rau peb, peb coj tuag tag faus rau tim Thaj Nkaj Npoj pem Thaib teb no Suav tseem tuaj muab khawb kom tag huv tib si thiab. Twb tuag twb nyob qhov ntxa lawm tseem tuaj muab khawb, muab pob txha ntxuav tib si thauj lawm xyov coj mus zos ua khoj noom thiab los yog cas. Peb mus caum Suav peb raug dag li no. Ces qhov looj mem ces tso tseg lawm, luag muaj toj ntxas qhov twg ces faus rau ntawd li xwb ntag, mus tsom zoj qhov twg tseem seem av, qhov twg yuav muaj nyiaj ces mus yuav qhov kim me ntsis, tsis muaj nyiaj yuav qhov phem me ntsis los xij, qhov chaw ntawd luag qhov chaw faus tuag ces cia li mus faus rau ntawd xwb. Foob pob tawg tus neeg ntawd ntsoog tag tib si ua hmoov lawm, tsev kub hnyiab tus neeg ntawd kub hnyiab tas ua hmoov lawm, los yog nws tej me tub me nyuam rau siab ua neej ces lub neej yeej yuav zoo. Koj yuav coj nws kwv mus ob peb hnub ke coj mus faus qhov twg los cov me nyuam tsis rau siab ua neej, ua neeg tub nkeeg, tsis rau siab nrog luag kawm ntaub kawm ntawv ces leej twg yuav muab nom rau nws ua na? Ua tsis tau na, tiam no txhua yam yog ntaub ntawv xwb na. Ces koj tus me nyuam tsis txawj ntaub txawj ntawv, tsis txawj computer, tsis keej cov hlwb hlau no ces tseeb koj faus rau qhov chaw zoo. Ces peb ntuas peb cov tswv cuab na, yeej hais rau sawv daws tias tseg tsis txhob mus caum tej no li, tuag twg faus twg li ntag. Tsis tas yuav mus tuag qab teb coj mus faus puag qaum teb li ub li no, tsis tas yuav nrhiav chaw li. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb rau qhov ntawd. Cov niam tsev li koj hais, dab Ntxwg Nyoog xwb. Dab yog tus siab phem tshaj, tus niam tsev no tsis tau puv hli, mus ce dej tom qhov dej los phiv cov dab tom qhov dej thiab, hais tias niam tsis tau huv, cev niam tsis tau huv, niam mus ce dej tod mas niam txhaum cov dab tom qhov dej thiab. Ces yog dab no peb tus Vajtswv loj tshaj nws no, peb ntseeg Vaj Lug Kub hais cas? Vaj Lug Kub tias tus Vaj Ntsujplig nyob hauv koj muaj zog tshaj li tus dab nyob hauv ntiaj teb no, koj mus ntshai dab tus dab tsi? Poj niam nyob quas yug me nyuam hnub no tag kis ncig thoob zos tsis txhaum leej twg, mus ce pas dej qhov twg tsis txhaum dab qhov twg li. Cov nyuag dab no tsuas muaj tshee na thaum peb mus ze nws xwb na, tsis muaj qhov peb ntshai nws li na. Peb tus Vajtswv loj tshaj cov dab. Ces yog Vajtswv twb nrog koj lawm, koj yug me nyuam, lawv lwm tus niam tsev ho tsis tau puv hli lawv ho tuaj los, leej twg tuaj nyiag tau koj cov mis na? Cov no yog lus dab Ntxwg Nyoog, txiv neeb txiv yaig dag peb ntxias peb xwb kom peb mus ua neeb ua yaig poob nyiaj poob txiaj rau tej no xwb. Leej twg tuaj ntxias, leej twg tuaj sau tau koj cov kua mis na? Tsis tau li na, dab Ntxwg Nyoog lo lus hem peb xwb na. Kuv tsis tau puv hli, lwm tus niam tsev tsis puv hli, peb mus nyob ua ke tsheej pab xaws khaub ncaws sib tham lom zem, yeej tsis txhaum leej twg, leej twg nyiag tsis tau leej twg kua mis ib zaug. Mas yog no, cov lus ntxias no xwb, koj hnov thiab koj thiaj li tias tus Hmoob thiaj ntseeg xwb. Luag tej neeg txawj ntaub txawj ntawv, luag tej neeg ntse, luag tej neeg nram nroog luag tsis lam ntseeg tej lus txawv txawv li no. Ces yog no, peb hais peb ua xib fwb yeej meem qhia yus cov tswv cuab, qhia kom hnyav ntag, qhia kom yog ntag. Koj qhia kom yog Vaj Lug Kub xwb, yog Vajtswv yeej tuaj koj tog xwb. Leej twg thiaj yuav hloov Hmoob tej kab li kev cai? Peb cov uas los ntseeg Yexus xwb. Peb hloov peb tsis ntshai dab, lawv cov tsis tau ntseeg Vajtswv lawv kawm siab npaum twg los lawv ntshai hloov vim lawv tseem coj dab. Ces lawv hloov ces dab yuav tom lawv. Peb li peb hloov dab tom tsis tau peb. Ces yog no yuav hloov ces peb xub hloov ntag, peb hloov ces lawv mas caum qab xwb. Ces yog no, ua li kuv hais nej, yog yuav hloov ces tiam no nej puas yog cov ua nom ua tswv, puas yog cov thawj coj mas? Ces peb twb yog cov thawj coj tiam no peb tsis hloov thiab tseem tos tsawg tiam mas hloov mas. Niam thiab txiv lawv pog thiab yawg lawv los pes tsawg tiam no lawv hloov tsis tau na. Ces chim no peb los ntseeg Yexus lawm ces Vajtswv muab lub hwj chim rau peb lawm ntag. Xib fwb thiab txwj laug los yeej meem qhia yus cov tswv cuab kom ua neej raws li Vajluskub xwb ntag, hloov tsis ntshai dab li ntag.